Oke guys, selamat pagi para pecinta karapan sapi Madura. Bersama Rengkir Sereng di depan kita. Hari ini suasana di lapangan Asam Manis ya. Sangat cerah sekali, guys. Ini suasananya di sebelah barat ada latihan, teman-teman. Di sebelah barat cuma ada satu pasang. Untuk lapangan kali ini sangat bagus sekali. Nah, ini ada latihannya, ada sapi putih. Ini ada Haji Selawi. Ini ada Arif Romes. Apa kena? Gagal tim dâ' remma. Boh. Apa? Oh. Kosong kalangan perahu. Ini sapi putih latihan kembali, teman-teman. Ya, ngai. Bâdâ emma, Rik. Oh, ya, no. Palang to, Rik, jhâ' rèng anu, Pa' Pamong anu dhibi'. Pas ro maju murtad. Maju dâ' emma, Bah. Maju ka adâ'. Ta' kèra ngarset, yo. Palang, Bah, Selawi dâ' remma. Aghâjâ' jiyâ, guys. Aduh, palang, palang. Ko' ta' tao, ko' pokok ghun nyuting sapè. Tenang. Laodi. Nang berani mo. Ta' usah, ta' usah perangkat ya. Yang penting parcaton. Telepon terakhir ya, Pak. Rè sore ro ngoper kambuan di timur lah. Pak, ta' usah pasti kan belum, Pak. Ora sera, kan niat lah kan minggu ro. Mak dadi ke. Bentar belum minggu. Oh, kan dia sing ora lanang gula kabeh dan dia sera main topol. Yo, bar minggu minyak orang borok. Kapan minggu. Siaran, nak-anak ora torot yo. Sotok pekelao jiyâ kokoh sih tadi, Bang. Oi. Engko' bani mau jeneng mater, Wak. Bingung sih, kenapa? Mun temor kok nang itu. Soalnya terus pernah main. Tinggal mulai. Nero Usman kalau dulu kok. Nero Suli, tapi keri Suli. Kita ada keberkahan dari Bintung kok mulai. Soalnya Usman kok terus menang. 10 juta bang ini ngasalen. Aku lebih takwa, Bang. Beri, Don. Malam. Aku lebih takwa. Malam. Abi dhono engko'. Ko' ghi' ngare. Rè lemule ko' ghi' ngare. Padâ. Ini kedaton Pit Singo Barong. Ini, guys. Feed Haji Sugi. Rengis, guys. Semak nyemak, guys. Ini putra kedaton. Feed Singo Barong. Oke, ini masih belum dilepas juga, guys. Oke, ya. Oke, ini tuh, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.